Hvers vegna ættu allir kallmenn að þreifa reglulega á kúlunum á sér? Einfalt svar, vegna þess að það kúl. Heyrðu þið hvað ég sagði? Hvað ég að gera? Ég alveg crazy flippaður einn af það. Þetta var... Hvað þess að það? Heyrðu, þetta krabbameinsfélagið, við skulum ekki vera skemmtilegir. Vegna þess að það nauðsynlegt. Gefðu þér 10 mínútur, lærðu að þekka einkennin og nýta forvarnir. Farðu á karlmenn og krabbamein.is. Krabbameinsfélagið.